Inan-aman sente haksolok tebes, to'o hamonu matan-ween, hafoin rona no hatene nia oan hetan mellór klasifikasaun graduadu Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ba dala 32 iha tinan ne'e. Situasaun ne'e akontese ba aman husi graduada Deliza Mário Conceição, Diamantino Soares Verdial, bainhira akompaña oan feto nia serimónia graduasaun iha Sentru Konvensaun Dili. Diamantino ho matan-ween espresa sentimentu kontente no apresia ba ninia oan Deliza, ne'ebé finaliza ona estudu universitáriu, ho valór di'ak tebes, no sai mellór klasifikadu iha graduasaun husi Fakuldade Ekonomia Jestaun iha tinan ne'e. Nu'udar aman, nia sempre fó suporta másimu ba ninia oan durante hala'o estudu iha UNTL, no ohin loron hatudu rezultadu ne'ebé di'ak tebes husi esforsu hotu ne'ebé sira halo. Orgullu tebes, ha'u fó mós obrigadu ba dosente sira ne'ebé ke durante funu boot bele eduka ha'u. Ha'u sente ha'u aman, ho nia inan, ami sente kontente tebes, buat ida paling esensiál iha ha'u-nia vida moris, mak ha'u-nia oan. Buat ida ke nunka lakon iha ami-nia fuan. Ne'e buat ida paling esensiál, katak funu ne'e hotu ona. Ha'u fó obrigadu tebes ba dosente sira ne'ebé ke bele eduka ha'u-nia oan hodi sai valór di'ak. Dosente mak ne'e, obrigadu ba. Nia prosesu ne'e hanesan ne'e, ha'u durante ha'u eduka nia, tuir hanesan aman, inan, fó nafatin, fó na. Enkuantu graduada Deliza Mário Conceição sente haksolok, tanba bele finaliza ona ninia estudu ho mellór klasifikadu iha graduasaun tinan ne'e husi Fakuldade Ekonomia Jestaun. Nia promete, ho mellór klasifikadu ne'ebé nia hetan, sei kontribui ba dezenvolvimentu rai doben Timor-Leste. Ne'ebé hakarak no barak tanba mai prosesu ne'ebé ke la fasil, Di'ak, informa ba graduadu sira, ho família sira, bele ba foto iha li'ur. Atu nune'e ekipa komisaun atu prepara fila fali ba graduasaun parte loraik nian. Bele datang ho haraka, husi ita hotu ninia konsiénsia atu husi kona parte ne'e. Tanba ekipa komisaun sei prepara fila fali ba parte loraik nian. Sempre suporta ha'u iha kualkér situasaun ne'e laran. Ida-ne'e sai razaun ba ha'u hodi estuda maka'as, hodi bele sai mellór graduadu iha universidade, atu nune'e bele orgullu. Kestaun tempu ne'e ka, favór boot ida. Husi fatin ne'e mamu be mato hadi'a ba fali lokraik ne'e. Espera liuhusi mellór klasifikasaun ne'ebé mak hetan, bele kontribui ba nasaun ida-ne'e. Portantu, Deliza Mário Conceição hetan mellór klasifikadu iha graduasaun Fakuldade Ekonomia Jestaun iha graduasaun ba dala 32 iha tinan ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.